Assalamu alaikum everyone, Samir is the reaction back with the reaction with Ong Ing Pen Ben Fan Pen Ong Ing Fet Ban Pen. Pen, yeah, I hope I spelled right. So I back with this and she will send maybe she will send extra touch with the sea of the ten of the thousand of a star. In Arabic we say in Arabic on in متأثر للغاية ببحر عشرات الآلاف من النجوم. Yeah, wow, this is so beautiful. Yeah, wow, so amazing, so like make you feel amazing in your inside you this and go to the star and fly there. Oh my god, oh my god, I love this. I love her voice and she's so beautiful, and yeah, I love my reaction about her. So if you want to support me and subscribe to notification for me TikTok and Instagram and my channel. I have a lot reaction about Thailand. You can see that because I start with Thailand, I never like look back. I always make a reaction about Thailand. I love Thailand a lot, and yeah, if you love my face, more reaction, everything. So I have depression, easy attack from a long time. I've been dealing with that, and I lost my job, I lost my friend, I lost everything, and be just with my mom and with my brother in the home. Sometimes go outside, and depression sometimes it is so bad inside me, so going to dark place, and music and YouTube here make me feel like I want do something and love and spread the love and spread my love to you. I love music. Any type of music, I love music. And yeah, if you want to support the channel, thanks button in every video, make it in YouTube, make it in every video, the thanks button working like with every video. And you can donate, not donation, like giving like $5 to $2, 5, 16, 15, anything, and this money will be collecting to buy new PC. My PC being weird and being so hot sometimes, so I need a new one. If you want to help me to buy new PC, that it is not to you, like a lot of people coming here. If a lot of people coming here, I hope that. And yeah, let's start, let's go. If you have nothing to give, don't give me nothing, just subscribe. Okay, it is coming right now. Let's start, let's go right now, and let's go. No subtitle here. She's so beautiful. Look at her face, mashallah. นะครับ FC สาวน้อย FC อุ๋งอิงนะครับไฟมืดๆนะฮะปิดไฟมืดนะเอาให้จบเพลงเลยเด้อพี่น้องครับเอาให้จบเพลงนะครับเรามาสร้างบริษัทด้วยกันนะครับวันนี้ตลาดฉลองกรุงวันนี้นะครับที่ตลาดฉลองกรุงนะครับขอความร่วมมือนะฮะเปิดแฟลชขึ้นมาครับจากโทรศัพท์เปิดแฟลชขึ้นมาครับกับผลงานหยิบยื่นของผลงานเพลงผู้ชายคนแรกอุ๋งอิงเป็นผู้ห้องครับตายไปด้วยกันครับที่สวยงามอีกครับเกินครับสายไปเรื่อยๆครับจนจบเพลงครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยครับ MC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้เรามาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันครับอายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใดอายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจเมื่อยามห่างไกลหัวใจยังคงคำหนึ่งยามน้องนับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืมบางครั้งต้องเหงาโศกซึมพอคิดถึงอายยามความเหงาบาดาลสวยงามมากครับนั่งกอดเขาห้องให้ใจห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ได้พร้อมกันนะจ๊ะต้องพากันไปหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับ
เป็นภาพที่สวยงามมากครับในค่ำคืนนี้ครับบนเวทีขนลุกเลยครับตอนนี้ครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะเด้อลาฮักคุณพ่อแม่ทุกคนเด้อจ้ายามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืมบางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมบ่คิดถึงอายยามความเหงาบาดังนั่งกอดเขาห้องให้ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่เหลือพี่รักจ้าต้องห่างกันไกลบ่ทอดหัวใจน้องอยู่กับอายเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนับแต่วันที่จะหายมาบางกับฟ้าส่งใจเพียงทางรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรกอีกรอบหนึ่งจ้าต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอายจะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนับแต่วันที่จะหายมาบางกับฟ้าส่งใจเพียงทางรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรกรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก สุดยอดมากเลยนะครับ MC สาวน้อยครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากในค่ำคืนนี้เลยนะครับขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงในค่ำคืนนี้ครับ ไปกันตอนแล้วกันจ้า She will sing second song คนที่สามเสียงให้ผมเป็นประแทกครับแสงจะเพิ่มจ้า These people, oh my god, a lot. อาทิตย์ถึงก่อนในไล่สยามวิวงามงามวันนี้เพื่อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเอมาสาวบนเคียงวันนี้คนรักนาน้ำพาคนเมตตามีมาจอยบนสมรอของพาคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไม่ว่าที่หาแต่บาดเป็นสีบ่ลงพอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยก็เป็นแนวทางขอบคุณนะคะยืนคอยท่าวิวเห็นฟ้าแจ้งขึ้นกำเด็นเห็นแนวปวดดาวมันเจ้าอยู่ใจนั่นต้องไว้มีไม่พบแก่เดินมาเป็นบ้านกันเลื่องลาคนว่าด่าน้ำตาย่อยหลังหาวังกิโลวันสมดอกหางเล่ตาวันแดงโบราณวันใหม่ผ้าแต้มสดใสหมอกในงามตามีคนยืนเดียวได้มือนี้หักหายถ่ายรูปก็เป็นภาพใจบ่มันเป็นคือสีแต่หาเห็นไหมบักหนาใจน้อใจกลางความหมายคือหมอกคือแสงความหาก่อนเห็นมันลาลอยหางใจฝากเพียงสีสามพันปีบนเงินหายแต่คนว่าและหลุดกับกันไปเราหิวโคกันแล้วไทยน้ำตาไหลหมดยาวลมหนาวตามหัวใจถึงว่าลมหนาวตามหัวใจถึงการพักที่ถึงกระดังใจบ่อยู่ทั้งผู้กันตัวเจ้าเจ้าหน้าหอนขอบคุณคนเห็นภาพบาดใจเจ็บหลายเด้อมิวสิกเริ่มจ้าไปก็ต้องแล้วกันนะคะเด้อขอบคุณนะคะ It is finished. Oh my god, I love this.
like the beats, the instrument, how to say موسيقى in English I forget how to say it. I forget how to say it. I like everything, the dressing, the voice, the drummers, the guitar, everything like together. People like around her, filming her, take pictures and take video with her. Oh my god, like oh my god, what is this? She's so beautiful and she have beautiful voice. Yeah. So I hope to make reaction the next, and if you support me, if you make this many view, maybe I want to do that because I love doing this. Because if you come in here and subscribing and turn notification on and help me a lot, and if you want to use the thanks button from YouTube, make it for give money, something like that, collecting the money and buying new PC, something like that. That's up to you, and thank you so much for being here. Peace, love, assalamu alaikum everyone, and thank you so much. Bye bye.